ʻO ke kau makahiki ma ka wā hoʻoilo a me kona mau papahana koʻikoʻi e wehe a pani ʻia ai, he mea hoʻomanaʻo iā Lono ma kēia wā ʻohi mea ʻai, kau maluhia a hoʻomaha nō hoʻi. The Makahiki was a very important uh, celebration because we, as Native Hawaiians, we lived a subsistence lifestyle. Allowed people from the mountains and the cooler lands to come down to the seashore and to celebrate this Thanksgiving and sharing of this bountiful harvest. ʻOiai pili ʻo Lono i ka hoʻoulu mea ʻai a maluhia, he mau mea koʻikoʻi nō hoʻi ia ʻano nohona Hawaiʻi o ka wā kahiko ma ke ola i ka loaʻa o ka ʻāina. Nui nā wahi i hoʻolaʻa ʻia nona a puni ka pae ʻāina, e laʻa me Ahuʻena, A pēia pū kēia heiau ma ke awāwa laʻa loa o Waimea ma Oʻahu mokupuni. Eia naʻe, loaʻa pū he wahi i kūkulu ʻia ai he heiau no Lono i kapa inoa pū ʻia ai ia ʻāina nona kekahi, a aia ma ka mokupuni i waena konu o ka pae ʻāina. ʻO Molokaʻi ka piko i waena o nā mokupuni a pau o Hawaiʻi. Aia nō e waiho ʻia ana ma kēia mokupuni ka piko o ka pae ʻāina, he wahi i hoʻolaʻa ponoʻī ʻia no ia akua ʻo Lono, he wahi kamaʻāina nō hoʻi no ko laila. Ua kipa aku i ia hale o Lono. Aia nō ma ka ʻaoʻao Kaʻelihonua. A ua ʻano laha nō hoʻi kēia wahi i ko waho o Molokaʻi kekahi, ʻoiai, ʻo ia kahi e hoʻomaka ʻia ai nā heihei hoe waʻa kaulana loa e holo ana ma ka iwi mai Molokaʻi a hiki aku i Oʻahu. Eia naʻe, he wahi kuʻuna nō kēia i pili hoʻi i ia ʻaoʻao o ka hoʻomana kahiko. Ka hale o Lono, no ka mea, ʻo ia kahi i noho ai ʻo Lono. A mau nō ko Molokaʻi noʻonoʻo i kēia wahi ma kona ʻano pili i ia manaʻo nui o ke kau makahiki me ia akua ʻo Lono, he wahi maluhia nō hoʻi. Ke hele aku ʻoe i Molokaʻi, o make ʻoe e hoʻomaha, ma laila nō.